Налукҫӑсемшӗн хӗрӳ тапхӑр пырать. Ҫулталӑкри тупӑшсем пирки кӑтартусем памалли вӑхӑт ҫитнӗ. Деклараци кампанийӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене уҫӑмлатас тӗллевпе паян налук тытӑмӗн Шупашкар хулинчи уйрӑмӗн специалисчӗсем пресс-конференци ирттерчӗҫ. Паянхи кун электронлӑ сервиспа усӑ курса килтен тухмасӑрах налук тӳлеме те, деклараци тӑратма та май пур. Кун валли налук службин сайтӗнче налук тӳлекенӗн уйрӑм пӳлӗмне кӗмелле. Унтах мӗншӗн налук тӳленине, парӑм пурри-ҫуккине те пӗлме пулать. Паян усламҫӑсем кӑна мар, ҫавӑн пекех пурлӑх сутса тупӑш илнисен те деклараци тӑратма манмалла мар. Деклараци кампанийӗ кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пуҫланчӗ. Деклараци паракансем, налук тӳлекенсен шучӗ те кӑҫал иртнӗ ҫулпа танлаштарсан нумаях улшӑнман. Аса илтеретпӗр, кам та кам машина, хваттер, ҫурт, ҫӗр сутса тупӑш илнӗ пулсан тата харпӑр хӑйӗн пурлӑхне усӑ курса панӑ пулсан налук инспекцийӗ деклараци пама тивӗҫлӗ. Пӗтӗм улшӑнусене шута илсе кӑҫал ҫӗнӗ форма декларацие ҫӑмӑллӑхсем кӗртнӗ. Налук инспекцине 2019-мӗш ҫулшӑн деклараци памалли юлашки кунӗ вӑл 2020-мӗш ҫулхи ака уйӑхӗн 30-мӗш числи шутланать. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Александр Соловьев, Андрей Шоклев.